Mwaramutse neza, ni amahoro cyane. Twagomba rero nk'umuntu azi hano hantu muri kino kibano mudutembereze, muhatwereke. Ni mu kiganiro cyitwa Tembera Igisagara na Darira. Ego, mwitwa bande? Je nitwa Nibarata Marius. Ego Marius, iyi quartier ugira udutemberezemwo yitwa nde? Ikarita yitwa Ceceni Petit Seminaire. Rero hadutware, utwereke ingene mubayeho muri iyo quartier n'abahaba. Murakoze. Sawa sawa. Tembera Igisagara na Dalila. Ego, wombwira ibi bintu n'ibiki? Wewe witwa nde? Nitwa Dushime Emmanuel. Dushime Emmanuel, ibi n'ibiki, uriko ukora iki? Turagurisha cyangwa turadandaza. Ndagurisha. Ah, wewe wabitoye hehe? Wabitoye hehe? No mu nakimwe ndatoye. Sa? Nakimwe ndatoye. Oya, wewe ibi wabitora hehe, ibi plastike? Aho ariho hose. Aho ariho hose. Muca mubishira hamwe, mugaca mubizana ngaha. Ego. Ni ukuvuga ko mufasha kugira ngo murobanure imyanda iva mu mazu. Ubikora muri weekend canke ubikora minsi yose? Oh, okay. Uriga? Ego. Aya mahera uronka ngaha aragufasha? Nangahe? Babipima gute? Ari menshi. Angahe? 2000. Nk'aka kabido nshaka kuja kukagura nokagura angahe? Ako. Ashonye n'amahera rimwe. Okay. Sawa rero, urakoze. Ubandanye uze uratora ibi bintu uze kugira ngo bireke kwanduza isi, bireke kwanduza mu kibano, siko? Aha turi ni hehe? Ba Ceceni. Uba ngaha nyene? Sawa rero, urakoze. Umunsi mwiza. Sawa. Murashobora kutubwira aha muri Ceceni mwatanguye kuhaba ryari? Aha ayi nuvuga nka jewe ni ukubura yuko noba ndahamaze nk'imyaka ishika nka 15. Ego. Iya, Muri Ceceni uhaza hari hameze uku canke wahasanze hameze gute, kugira ngo tumenye akahise kaho, tumenye ingene n'iryo zina Ceceni ryatanguye kuza? Mu bisanzwe iryo zina bagise Ceceni. Kubera ko mu bihe byo muri 90 mu kahise, mu bibazo byo bya kera, kari akandi gasagara gasanzwe, umenga sinzi ko bukagira, kuko aka aye kari agasagara karimwo abantu bavuga rumwe. Ni ukuvuga nta Muhutu, nta Mututsi, bari bamwe. Uriko urabyumva? Nta muntu ashobora kwinjira ngaha hamwe no mu ntambara ngo atore umuntu ngaha. Bari abantu bafatanye mu nda. Uriko urabyumva? Ego. Nico gituma rero bashobora bati: "Ako kantu rero tukite ngo iki?" Baca bagaha iryo zina gusa. Ntandi kandi ntikagira zone. Ni akantu bise uko nyene, mugabo zone yako ni Musaga. Yego, ni ukuvuga rero muri Ceceni abantu bose bava mu mihingo itandukanye y'igihugu, ni ukuvuga mu ntara zitandukanye z'igihugu, bisanze ngaha baca baba abasangwa bo ngaha. Mu bisanzwe aha ayi, nk'uko ubivuze wimbagije, ni abantu benshi b'ihuriro. Aka karimo abantu benshi benshi cyane kandi batandukanye, karimwo amoko yose, ni ukuvuga abigisha, abaganga, abafundi, uriko urabyumva? Ni abantu benshi cyane bari ngaha. Yego, kandi bafatanye mu nda neza. Nta zirimo. None turavye Ceceni, nta mabarabara twabonye yagutse ahari n'amazu manini manini cyane twabonye. Uko mugenda muradutembera turaza kuhabona neza. Ni iki cyatumye hubaka uku? Ni ryari watanguye kubona abantu baza ari benshi, batangura kubaka izi nzu tuhabona? Bari mu bisanzwe nta duhagaze, uruzi Kanyosha rwari rucanye duhagaze, mugabo kubera ibintu bigenda birahinduka, abantu dusa nk'uko twari tugenda tugira. Hanyuma mu bisanzwe abantu nabo, abantu nkuko wimbagije, abantu turi ngaha, ni ukuri ni ukuvuga ko ari amahoro. Ni ukuri urabyumva? Ntabwo zirimo. Ikibazo c'amabarabara naco n'ubu uye turacarindiriye. Ubu none nico dukoma nta kugira bagutabare ibyo cakure, nta modoka yinjirayo. Uriko urabyumva? Ego. Naho bahaje n'umuntu bajya bagira ngo ni iby'isaka by'ipose n'ibindi, n'umupolisi yashyize ngaha arashobora kuzimira, kuko hasa hose. Aha nuko utarinjira mu hagati, aciye ari ku ruhande rw'ico gisagara. Umaze gushika indani hagati, nawe naho gushika nawe wewe ndako ntisohoka, ntiwosohoka, uca uzimira kuko hasa hose. Ego, umva amazu ni uturombero, twatuyira tw'imigenderanire, utwo bita ngo ni mu minyuro, mu minyuro. Mu Urumva? canzo. Ugenda uraca nyuma y'inzu y'uwundi ku ruhande, ugaserukira ku yundi mpaka ugaserukira ku rya Rumonge. Yego, mu bisanzwe niko hasa aho hantu. Umva, winjiye ubwira uko uragenda gutya, winjira umenga ugiye kugonga urugo rw'umuntu, mugabo hari inzira ica ku ruhande, usanga uraserutse iyo ushaka. N'umunsi ubona yo kwibira ngaha, akinjira ngaha hagati na hagati, amaze gukata arenze inzu ya mbere, ya kabiri, bayi. Masha nusa kubona yaciye. Ntumenye yaciye. Oya, reka. Ni ukuvuga rero ngaha muri Ceceni murafise vyose. Tubwira ibihari. Turiko turahabona, mugabo tubwira ibihari kugira tumenye ibyo abantu bakenyera mu kibano vyose bihari ngaha. Urabona nk'aha duhagaze ngaha nyine nyine, nko ku metero nka 6 aha, uru ni urusengero ruri ngaha, urabona? Ego. Hanyuma haruguru gatoya, wagomba inyama y'intungwa, wagomba inyama y'inka, wagomba inyama yero yose, yaba iy'ingurube, wagomba ikiyeri bikiboneka. Ubu wowe ntibikiboneka, nta kintu nakwiye kibuze ngaha, byose birahari kweri. Resitora zisanzwe z'abanyagihugu, twebwe bato bato bumva ko witwa Cece, ubushitsi urinjira 2000 urarya, 1500 ugafungura. Ego, nivyo nagomba kubaza. Abantu baba muri Ceceni ni abantu bameze gute? Ni abantu bafise ubutunzi bwinshi, canke turiko turagereranya n'ayandi makartie? Ko mwavuze ngo muri Kinanira, abantu bumvise Kinanira baca bumva hariya mu basoda na hehe na hehe. Ceceni mubona abantu bahaba bakora imirimo iyahe, ibinjiriza gute? Umva, mu bisanzwe umva ni Ceceni nyene, kubera ngaha je novuga ko ata muntu yishoboye haba, nta nzu nziza ihari. Uriko urabyumva? N'uwironse ni 1%, nawe nyene ntagira ibarabara ishikayo. Nawe biba afise imodokari, arihevye akaronka imodoka ntiyinjirayo, ayisabira indaro hariya. Uriko urabyumva? Hanyuma aha naho ngaha hari abantu batishoboye kwera, kuko yaba bishoboye haba hari ibarabara. Yego. Yego. Ntibishoboye mugabo baranezerewe n'ubuzima bwa misi yose, bariyungunganya mu mirimo mito mito. Nka wewe ukora iki mu buzima bwa misi yose? Nka jewe, je ni umufundi. Rero ni umufundi, rero iyo nose uwo nkorera nk'inzu yigize ingorane, nca ngenda. Nkayubaka. Ego. Kuri urabyumva, nkaca ndara ndi n'umuryango ugashikirwa. Uko niko mbayeho. Rero utwereke aho uba, hama utwereke iyo mwaronse amafaranga. Abubatsi turazi yuko muba mwakoze umurimo ukomeye cyane w'inguvu hagati mu ndwi, ariko muri weekend muravuga ati: "Reka duhure dusangire." Uze kutwereka n'aho hantu musangirira ako gacupa kugira ngo natwe tuhabone. Umuntu yinjiye muri Ceceni avuga ati: "Aha niho abantu bo muri Ceceni benshi b'abubatsi bahurira bagasangira," canke n'abandi bose bavuye mu yandi makarti baraza kuhanywera. Muba mu bisanzwe, kubera ngaha hari abantu bafatanye mu nda, nabikubwiye, n'abandi bavuye ahandi baraza nyine, ko tudashobora kugira inshuti n'abagenzi bakaza baturondera bati: "None ba bagenzi bacu bari hariya?" Mugabo tubashikiye ngaha baratangara bati: "Kumbe aho nimwe niho muba?" Uriko urabyumva? Ego. Twe tuba ngaha muri Ceceni. Ceceni ko ubu ni Ceceni. Nabikubwiye Nabikubwiye ko naho mushikana hajya ari umushitaje, umushikana hagati muri quartier ngaha, mugo uti: "Sohoka we wenyine," ntibikunda. Uriko urabyumva? Mwe nimwe mumenye iminyuro yo kugira ngo umuntu acomoke ashikire ikibarabara rikuru. Yego, twe twe tumusohokana, hanyuma mugabo amaze kuhaza kenshi atinda akahamenyera. Ego. Mugabo hariho abatware, kurabona nta quartier canke ahantu hatagira uharongoye kugira ngo hagume umutekano, hagume ukumvikana. Hagize amatati, aba ngaha haraba amatati, bigenda gute? Abatware barahari? Abatware barahari kabisa, abo bita abanyabakumi. Yego, kuko amatati yo uraza hari abantu si kuba ibibazo nyine. Iye, ayo matati aramaho, mugabo hama abatware barahari, hama bakavyamama, iyo binaniranye bashobora kurunga kw'izone. Ego. Ibintu muraronka amazi ngaha muri Ceceni? Hariho umuyaga nkuba? Bigenda gute? Hariho ivyo bintu vyankenerwa mu makartier nkajya yabaye viabilisé, n'imiferege ndabona ko atayihari, ariko ikintu cankenerwa cyane mu buzima bw'abenegihugu ahantu hari abana, hari abagore, hari abagabo, ni amazi n'umuyaga nkuba. Ivyo birahari muri no quartier ya Ceceni? Amazi, mu bisanzwe amazi dufise, amazi y'abanyagihugu birondeye bonyene. Ibido tuyigura amafaranga 100. Navuga ngo hari amazi ya leta, menga si cyane kwera. Umuyaga nkuba nawo? Umuyaga nkuba urahari. Umuyaga nkuba urahari none? Urahari. Mugabo si bose baronka uwo muyaga nkuba, ni umwe umwe. Ego. Rero twabonye uruzi ngaha Kanyosha, turabona indimo zihabera kubera mwegereye nyine amazi, hadoshe hasa neza. None aya mazi ya Kanyosha hari icyo abamarira? Murayavomeza iyi mirima? Bigenda gute? Urumva aya mazi ya Kanyosha, mu bisanzwe aya mazi aradufasha, mugabo turashobora gukoresha, turakoresha ibintu bisanzwe, mugabo ntituyanywa. Oya, ntituyanywa, tugakoresha ibindi bisanzwe. Ego. Sawa rero, murakoze. Tutembereze tubone iwawe, hama tugerageze kunyura muri iyo minyuro dushike no ku kasoko, hama muce mutwereke ingene dusohoka. Murakoze cyane. Isoko turayifise kweri, riri hagati imbere aho wumva muri Ceceni hariyo akasoko abanyagihugu bose bahuriramwo bagasuma ikintu icyo ari cyo cyose, ukirondera ntukibura. Kirahari. Ego. Sawa rero, murakoze. Twereke hama dushobore kubatembereza abariko baraturaba bahabone muri Ceceni, kugira ngo uzoshaka kuza kuhatembera ahaze yahabone. Murakoze. Aho rero ni nk'urupango muba ngaha? Oya, ni imbere gatoya. Ni ukuvuga uru rupango baba bahana imbibe gutya nyene, barabizinanye. Usanga zaguze bande kera? Hari hagaragara batangura kuhagura Mu gutya. bisanzwe n'umuntu we yahaguriye nk'umuntu aba atishoboye cyane, agaca rero agira ati: "Ahantu ndakuguriye," agaca ahagura, hanyuma agaca ahindura. Urabona nk'aha duhagaze, nk'uyu nawe washobora kugura imodoka ntiyinjiraho, urumva nk'ubu nawe yari ahasanzwe. Ubu yaragiye kugura ahandi nk'iyo ruguru kure mu misozi. Ego, tubandanye. Ibi babishiraho kubera iki? Ibi ni ukukingira amazi, nko kurabona nk'aha ko hamanuka, hariho umuvo munini cyane umanuka, ushobora gusa n'uwikingira kuko amazi yinjiye mu Mu rupangu. Okay, sawa, tubandanye mutwereke. Jya imbere ko hari hasi. Ego. Usanzwe uba ngaha, ukora iki mu mirimo ya misi yose? Umutobe? Urashaka kuduhonja umutobe none? Ego, duhonje. Ego, oya, ni impano nshoboye kugura, ndagura, numvise ndawumva ingene umeze. Dukata n'umutware. Ah, nta duke, nta gakombe ufise? Umwe mu gakombe. Shyira muri icyo ntara. Uyu mutobe ugugwa ngahe? 1000 igicupa cya kingi? Yeah, okay. Iki ni 2000. Icupa ry'intuze basi, icupa rya Primus niryo mugurisha 1000. None uyu mutobe abantu barawugura, barawukunda ngaha? Barawukunda bo. Barakuzi. Bose bariko banywa umutobe. None namwe nimwe muwiganira canke namwe Oya, turarangura. Murarangura? Uraryoshe. None abantu bagushorera ryari, baza ari benshi? Umutobe kubera ko batawufata, nibaza ko watsinze amatora, bawuhera mu gatondo kugera ku mugoroba. Iminsi yose canke cane cane muri weekend? Ku munsi waremwe bahera mu gatondo. Urunguka rero? Irenga mugaba yo kurya rimwe. Biragutunze kandi n'umwuga ukunda. Yego, kubera utareze amaboko, uriko uraronderera umuryango. Yego, turagushimiye rero, turaryohewe ko washoboye kutuvugisha ukatwereka. Tuzoca kuri uyu kugira ngo tuze tugushorere. Ego, muba mukoze. Murakoze, yego. Kubera ko hasa hose, ntabwo ugeze nkaha urabona aho bahe ukaja hehe? Oya. Raba. Woca utakara. Ahagendeye hane hagendeye, tuvuye muri agisi ngaho, ubwiye uko umenga urazimiye. Naha ubwiye uko umenga urazimiye. Ubona ko wawuyobeye. Raba rero za nzu dufise nizi. Nukuri. Nta ma clôture, nta busuma. Umwe wese urabona ko abantu bo mu ma quartier manini manini bashyiraho ama clôture kugira ngo ntibashobore kuyasimba, mugabo ngaha abantu barasonerana n'ibintu bya buri wese, nta bintu byo kwibana. Mu bisanzwe ngaha baribana, wumvise? Ca. Baribana abasoma mu ma clôture, nabona ko haga iyo clôture woca bigenza gute? None Ubu nta rero n'ugiye mu ndakwereka rupangu hariya rw'umuntu. amazi rero tugurisha 100. Oya, nta kibazo. Ntibikenewe? Oya, twereke. Naha rero abiba bivuga ngo ibido ni 100, wewe umuntu ufite amazi yiwe ni 100, urabe nkawe urya ariko aravoma ni amahera 100 ibido. Uyu rero ni uwayakweze. Mama waha rero yayizaniye. Abo ngaha. Aha ibido rero umuntu yayironkeye akagira Imana, ibido ayigurisha amahera 100. Nawe ukora iki? Umushonyi. Uri kushona utwo dukabutura? Ndiko ndadutekera. Aha, mugabo wadushonye, washizeko utupendezo, hama ni utwo kujana he? Mw'isoko? Mw'isoko. Rya he? Kinindo. Mu Kinindo. Biragutunze rero, urabironkamwo? Birantunze buke buke nyene. Wabitanguye kubikora ryari? Ngira nkwize imyaka 3. Ngaha muri Ceceni urahakunda, uhabayeho gute, bigenda gute, amazu yaho murayapanze canke yapanzwe gute, imibereho yaho ya misi yose ubu ubibona gute? Buke nyene turahabaye nyene dupanze, aho bikunda naho bidakunda. Ni buke buke. None wewe uhabona gute muri iki kibano muri Ceceni? Je mbona ari sawa. Haratekanye, abantu murakundana, murafashanya? Turakundana, turafashanya. Yego. None ubona ushaka gushika hehe mu myaka iri imbere, wifuza gushika kuki nk'umudandaji w'izi mpuzu? Gushika ku rwego rwo hejuru. Donc ntitwakubajije akazina, jewe banyita Dalila Nimpagaritse, nkaba ntemberera mu bibano bitandukanye ndabaho ubuzima ingene abantu babubayeho. Nawe witwa nde? Ashimimana Eric. Yego, murakoze, mugire umugoroba mwiza. Yego, namwe murazagirwa. Mwaramutse. Wese asanzwe nyene. Ah, okay. Okay, nije nari ngomba kubona ngaha muri Ceceni. Nico gituma nabajije Marius kugira ngo anzane. Niko namubaza ama clôture, inzira, ukuntu urumva uhinjiye ntiwomenye ntumenye iyo Aha naje niwe mwishika ubu nyene. Ego, mugabo wabaye ngaha kuva ryari? Nagira mariage 2003. Uba ngaha? 2003. Ego, uruwaha. Abantu bose bo ngaha urabazi canke niyo ubonye isura nshasha ngaha mu kibano uramenya ati Uyu ni mushasha. Uyu ni mushasha. Ego. Mugabo Mugabo naho mbaye muri ico cene, hari imihana myinshi ntazi kuko sinyerera. Mba ngaha nigira mu bikorwa vyanje kw'ishengero. Ego. Mugabo na mushasha n'abakera mwese mumeze neza. Sawa, buke buke none twari guhendahenda. Ego. Ubuzima bwaho ibintu birasumika ngaha indani muri kasoko tugira tuceko. Ibintu birazimvye gose. Birazimvye. Ego, vraiment. Nari nzi. Ibintu birazimvye, nkanje nkora kuri ako gasoko, ntanguye vuba mugabo. Ibintu birazimvye pe. Udandaza iki harya? Ncuruza ipwavuro, aubergine, nkadoda udutere twangahe. Ibibogaboga. Nawe uca ubirangura he? Ku Musaga. Ah, ku isoko yo ku Musaga niyo ibegereye. Yego. Mwe bafise umutahe ukwiye basha bajayo mu Ngagara. Kuri Kotebu no kuri Kotebu cyane cyane mu gatondo. Niho baca baja kurangurira. Ariko nkatwe dufise imitahe mito tuca tuja ku Musaga. Rero urahakunze n'abana bawe barahakurira, ubu ubona neza ko mubayeho neza. Umugabo abana afise n'urupangu rukuru n'aha niwe, mugabo jewe ubu mbana n'umwana umwe, abandi bari ruguru. Ndahabaye muri ubu buzima nyene, murabona yuko ibintu vyagiye bihinduka. None ngaha ko twabonye harimo inyuro myinshi, nta bana batakara canke ngo abana bashobore gukubagana usange bisanze bariko barononera mu banyi, kubera twabonye nta n'ama clôture menshi ahari, umva inzu ziragira, nta mwana ashobora guca ku kintu c'umubanyi kubera usanga abana bariko baratembera bakubagana? Aho nyene birashika ugasanga abana, tuvuge nk'ubu baje nkaha, je ndakunda kurima nk'uturengarenga ngaha, usanga bapfunaguye, urumva barakiniramwo. Tuca tutahora ko ari abana. Nyasigaye ho ni ukuri Imana, umuntu ahamenyereye uca umenya ukuntu haba kandi uca umenya n'ukuntu bana nabo babana. Ego, sawa rero, murakoze. Jewe banyita Dalila, nawe witwa nde? Budongo Everine. Eveline, ndagushimiye cyane ko ushoboye kutuvugisha ku by'ubuzima bwo muri Ceceni, ingene uhabaye. Reka tubandanye turabane no ku isoko. Imana ibahezagire. Amen. Ibazigame. Amen. Ibagure mu byo mushaka gushikako byose. Amen. Muzobikoreko n'intoki mukiri bazima. Ndagukunze. Ego. Imana ibane namwe. Ego. Urugendo rwose aho muri ko muca hose, Eh. Imana ibane namwe. Murakoze. Nta n'umwe yari bwabitubwira iryo jambo, Nanjye ariko uratwaturiye. Ni ukuri. Byiza. Imana ijane namwe. Ego. Je nukuri ndasenga. Ndi umuntu nkunda Imana cyane. Eh. N'ubu nje ari niyo mvuye. Ni ukuri Imana ibane natwe kandi izoduha iherezo Byiza. Amen. Amen, murakoze. Sawa sawa, urakoze cyane. Ubu nawe n'umuryango. Ego, nawe niwe yashimye kuntembereza, nari nabimusabye. Ego. Byafashe. Ego, aha rero hari resitora Kanovera. None yarugaye. Yarahombye. Barahombye. Ah, okay, aya ni amapoto ya wa muyaga nkuba mwavuga. Wa muyaga nkuba. Okay, rero hariho amakontere, murariha Regideso. Turariha mugabo si benshi. Benshi bafise umwe umwe. Abanse barariha kweri. Nta ya matara yo kwiba ya yandi ushobora gusanga bacishije mu kuzimu, ngaha ntibibaho? Oya, ntibibaho kuko abakozi ba Regideso baca babikurikirana cane. Ntibikunda, ntibikunda. Yego. Aha rero tugira turiko tuja he? Ku kasoko? Kasoko. Sawa. Yosuwa. Aho turacaduga nuko tuvuye hariya ku ruzi. Tuba tuduga rero turi hagati muri quartier Ceceni. Ceceni tutaya twerekeza kw'ikaburimbi. Petit séminaire, ko petit séminaire iri Ca haruguru. tuza twinjiriye kujya Rumonge, ariko tuca duserukira kurimanuka riva kuri Petit Séminaire. Ryaryo rya Musaga byose kuri rya Rumonge nyene encore. Masoko n'imbere gatoyi. Ni mu nkamere. Genda rwose tambuka. Ari imbere hano n'abanyagihugu badanza inyama, imitobe, ibintu bifashe, inzoga, ibintu icyo ari cyo cyose. Kila kitu. Yego. Nuko rero niko bimeze hama aye harimwo abantu kuko mwabonye abandi bashora impuzu ibera bose badanza ibirato ubona ko leta. Aha niho basharije amatelefone? Amatelefone bashariza ngaha. Harugaye n'amabutike ubona ko muri icyo kintu nta kibuze kweri. Aha rero turi mu kasoko. Mu kasoko turatanguye kwinjiramwo umudamu uye yewe mahoro. Mwiriwe, mahoro, mahoro. Mahoro neza. Ari mu kasoko ubona winjiye ahaye badaraza amatomati, ibitunguru. None iyi kasoko ingana gute? Ikasoko irangarangira nk'imetero nka 50 ngo 100. Urabona ko imeze neza. Sinkari uhuye kugera nka 100 mètres. Yatanguye yubatswe ryari? Yatanguye kubaho ryari? Ibisanzwe isoko iramaze igihe kirekire. Jesi iravuga ngo yatanguye umunsi uyu. Mugabo biramaze igihe kirekire. Kugira nyene bahahurire bose, aba ariho badandariza, bace bubaka tuno tuntu tubakingira izuba, ni ukuvuga ko babigiye inama canke umwe umwe yatanguye gushiraho, bose baca baraza rica rirabaho. Mu bisanzwe iyi isoko si iya leta. Ya, Ni iy'abenegihugu. Ni iy'umuntu. Nk'iy'umuntu. We nyine we amenye ingene yikorera, ni nka parcelle yiwe yemera ahebera isoko. Ah, ego, Wawe nivyo twashaka arangene kubaza. kugira, uko bimeze. Ah, sawa rero. Hama utubwiye guseruka ngo ujya kinanira. Tutubwiye kujya gatoya ndakwereke abisoko ahantu birimo ibiraya, ibiki, kila kintu. Sawa. Urabona ko ibintu bihari. Ibiraya aha ni nko kw'idepo, ni isoko risanzwe mugabo. Mbere nta depo ihari, mugabo n'abantu basanzwe babirangura nyine bazana ngaha. Mugabo twagomba dusubire muri Ceceni nyene, twagomba dusubire muri Ceceni nyene, ntidusohokere hariya. Birakunda kugira ngo Birakunda. No, hariya urabona imbere uravye design hariya. Hariya urabona imodoka ziko zirariko zirarengana. Hariya rero ushitse harya aye rya barabara riva ku Musaga. Ariryo rica riva nko kw'izoni rimanuka. Bimanuka. Iri rero ni nk'ibarabara rizwi binjirira muri Binjira ka Ceceni. kasoko ko muri Ceceni. Okay, harya naho ni depo y'amakara? Aye, ni amakara. Utunyobwa tubonetse ya kontineri urayibona. Ibinyobwa byabonetse bashaka ibiyeri, amafanta. Aha naho ni filime, ni muri filime? Filime. Okay. Mama nawe ariko agira resitora. Ah, okay. Ariko arategura ibikomeye. Mwaramutse. Ego, mwitwa bande? Witwa nde? Yani Isabel. Aha bahakorera iki? Film. Aha murabisha amafilime. Ni bande baza kuyaraba ayo mafilime? Abantu benshi. Ifilime imwe muyerekana ku mafaranga angahe? Film imwe 100. 100. Akaraba filime agaheza, ashaka akiyongeza akaraba iyindi. None haba huguruye minsi yose? Oya, si misi yose. Ehe, ni muri weekend. None musanga abakunda kuziraba ari bande? Namwe muzikura hehe canke mumenye izigezweho gute? Zigezweho gute? Baragenda bararondera ku masitudiyo. Bagafatisha amafilime. Izo bakunda kuraba ni zimeze gute? Z'ibisasu, ibihinde. Z'ibihinde nizo zikunzwe kurabwa cyane. N'ibisasu. Iyo uzifise iz'ingwano. Z'amafilime ibyo kurwana. Z'abajetiri, z'amakarate, nizo usanga abantu baguma baraba. Nk'ibi iby'abahindi. Sawa rero, murakoze. Twariko turarengana turaba ibiriko birabera muri Ceceni. Bisigura ko ari inzoga y'impeke. Utagasanzeho bisigura iki? Ntayihari. Ubu rero irahari, iraryoshe. Uyikora minsi yose? Yego, mugaca muyigurisha gute? Icupa ry'ibiyeri na Primus, ibyo mupimira nicyo gikuru. 2000. Nyina rero umwanya nzoza none mwomuhonja. Muhonja tukuri. Muhonja, muhonja. Mama Beni, y'amashi yahereye. Y'amashi yahereye. None we ntibaguhonza, none imbeke urayinywa? Eh? Ukene ntibaguhagaye umukenke? None ereka iyi ni mico y'ikirundi, iwawe urakoresha umukenke kuva na kera. Reka reka. Urumva ko ari keza kameze neza. Tugenda ubwira n'abandi ati mu Burundi turahingura akayoga k'impeke aha aye muri karitsiye yacu ngaha aye. Aho benshi batazira muri Ceceni. Inkuba ikirere cyabuze, ncanza ngaha nkimara akanyota. Icyo bimara akanyota ku icupa 2000 y'impeke, urumva ni sawa. Iyo urabona burarungi. Abuze inzoga z'Uburundi n'umugenzi arasipira. Dimanche rero haba hameze uku, uruja n'uruza abantu. Na minsi yose twe ngaha ntihacika, abantu tuguma turuza n'uruza, dufise ico dufata turafata, nuko gusa brasserie niyo yatugiriye nabi. Abafata akayoga ka brasserie ntibariko barakafata ubu. Muri no misi ntibariko barafata akayoga ka brasserie, bariko bafata utu tuyoga bita ngo ni udusaporo tuwozagara. Ariko ukuru turiko turabona iyi nzoga ya saporo ntabwo ari nziza cyane. Iriko ihindura ubwenge abantu. Twebwe ntituyemera nk'abanyagihugu, turiko turabikurikiranira hafi, kuko usanga umuntu ariko aranywa turya tuyoga yatumenyereye cyane, kubera yabuze ikintu yivunamwo akanyota. Batumenyereye, bari bamenyereye inzoga za brasserie. Rero kubera baguma banywa utu tuyoga, usanga n'ubwenge bwagiye, ugasanga abantu batuzindukiyemo kuva mu gitondo kugera amasaha yo ku mugoroba, bagenda bata inguvu mu mubiri. Niko umuntu agenda yonda, niko umuntu agenda yonda. Ariko kenshi ntabwo ari inzoga nziza pe. Yaho abo baba mama bitwa baremesha kiyago bahanurana, bakagendera ingo, bakababwiriza abamama ingene bokwitwara mu rugo, birabaho? Biraba. Abaremesha kiyago barahari, abajejwe intwaro barahari. Aha kweri tuhabaye neza. Aha duserukiye ni hehe? Aha duserukiye ni kw'ikaburimbi. Kujya Rumonge. Rya Rumonge rigenda kuri Burakani, sitasiyo ya Burakani. Urumva hari iminyuro myinshi. Hari iminyuro myinshi ishoboka ishobokera kw'ibarabara. Twinjiye uku turagenda dusohokera kw'ibarabara, tugiye kuri ibarabara turinjira tugasohokera nyene muri karitsiye twiza muri Ceceni. Nubwo benshi bayiga, ariko umutumba handitse Muzenga. Ariko benshi bahazi muri Kikina, niryo zina n'umwana yarutse. Zone Musaga, iyi ni Kinanira, Muzenga, ariko benshi bahazi ku izina ryo muri Kikina. Sawa, turabashimiye. Sawa, muheza gigwe. Twaronse uno mwanya, turavuga duti dutembereze abaturaba. Murabonye ko twabatembereje muri umuntu azoza amajino hirya. Ageze aha kuri Petit Séminaire, aca yinjira ngaha. Aca mwinjira muri Ceceni mukahabona. Mugabo turabifuriza ko yoba ikibano gifise amabarabara, gifise ibya nkenerwa, kugira ngo ntihagire ingorane zishobora gushika nk'imiriro ishobora kwaduka, kugira ngo abantu baho babeho mu mutekano ntawe. Oya, tubizanye tubivuze nk'uku, aha muri aka karitsiye kacu ni gato kandi karimo imihanda myinshi, karimo abantu benshi. Ni kuvuga bagasatuyemo amabarabara, ni kuvuga nk'abantu nk'ibihumbi botaha. Rero urumva boba haragumuka, tukaba turifasha uku nyene muri uku tuyira tw'iminyuro, kuko n'akaritsiye gato kabamwo abantu benshi benshi benshi. Ni kuvuga tugasizemwo amabarabara, oya, imihana myinshi yotaha. Rero urabona n'uruzi ruko ruradutera. Reka turindire uruzi aho ruzodushikana, nawo iby'amabarabara nabyo birahagarara gatoya. Ibarabara rirahari, turakwinjira aho ufite ubutarinjira. Murahabaye, mugabo twavuga nta myuzure ihora ihaba. Imyuzure kenshi ikunda kuhaba. Amazi yo ngaho aratemba. Aratemba akagenda, nuko dutegereye uruzi kugira ngo muba mwahaciye kare ku ruzi ni hariya amazi. Mwege nk'ibi turiko turabona muri iyi mvura nyinshi, imyuzure iriko iraba hariya, mwege ngaho. Aha ni sawa. Rero kumwuzure mu gihe uriya muserege wa hariya, sinzi ko mwawusitse ko hariya wazanana muri Petit Séminaire hariya mu babikira, niwo wahora utera ngaha, ariko kuva aho bakorera irya mufurege na kirya kiraro, ubu ni sawa n'amahoro. Turabashimiye. Rero ni mu kiganiro Tembera Igisagara na jewe Darira, aho twabajanye muri ino quartier mukaba muhamenye. Karibu, abantu baho bameze neza, bazobakira, muzoronka icyo mwivuna umusase, byose birahari. Ego, murakoze, kandi mubandanye muraba ino televiziyo, mugitinge subscribe, mugipartage, hama mugikunde, natwe tubandanye tubaho mu mibereho yacu ya misi yose. Murakoze, ni jewe Darira, ariko ndabatembereza. Murakunda ikiganiro cyacu? Ego. Murakunda kuba muri Ceceni? Hameze gute muri Ceceni?